PAPI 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 Ma che guardi? Che guardi? Amore Amore Oddio che stanchezza Mi chiamano pure le croppe Amore No, no Io non ce la posso fare Io non voglio soffrire niente Ho deciso di rifiudere Per te e alla tua banda Un incarico Molto delicato E sto sicuro che non mi perdono Amore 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 Amore